Bongni against o bo ang sana thangya. Borok bo ma phainai. Bubagrani yakugo ma kwlai phainai. Tobkhe borok bwkha ba nini ani kisa wngnai tongkho. Borok khe borok thanai ba, borok Tripura ni chini bumung barang le. Karon borok ba hamjagwi phaitwk, chwng srai srai nugwi mana bo, bubagrani yakungo bo kwlai phainai. Kwma nugo news o, usong mang news naikha, Patal Kanya, Sri Devi pho. Bo tamo hade, nini loge tongkhe punsi pho. Bo ba agi khe vote boycott, vote boycott sabla sa. Bangladesh go back, go back. Bo wansa bai khe tang bahai tang tong. Kokborok bo phalnai de da. Hajil bono twrwng sa tamni kheno no. Bwswk borok bangkha abo kono saimaya. Nokno onuman khaidi tini jebebe borok bangkha. Abo sana motongya, abono saimano Tiprasa thansa wngkha. O kok saimano bwswk borok bangkha saimaya, Tiprasa thansa wngkha, o kok se saimano. Bubagra tini kusung kusung jora romwi Tipra bosong, bebak si Tipra Bharat haktor bai mungsa phano sago thansani mani choba phaikha. Borok sai borok. Tini Tiprasa ni ADC election ni swkang matro 3 masai mathai. Tini jeta chwng manmani. Abo bubagra kwrwi khe kun somoyo chwng manglak kamani saimano srai srai. Tangkhe bubagra soyong bini porja bini Tiprasano thansa khaino choba khaino tini mano. Tini bubagra choba khaimang khaimang tini omai jaga soikha bo mai chaiwi choba khainani manangkha. 28 tarik bo declare rwkha mai chaiwi bo andolon khaina thwiyasak. Tini oro phaigwi gona khaina kai kheno bono khobar ri talangkha. Bo kogri kalangma tongo. Ang Delhi thangwi bo mai chaya, o dabi gosiyasak. Tini tabukbo mai chajakya bubagra. O tini bubagra mai chajakya hwnwi andolon khaikha, chini Tiprasa rok bini kok khnai logi rwkha. A bagwino tini thansa wngwi tini Bharat Sarkar ma gosikha, chini dabino, chini Tiprasani ekta constitutional solution mana bagwi tini chukti wngwi tini gosikha. Kintu abo bubagrani belai khe obodan tongo. Bubagra khe khe wngwi maya. Tini nukha, agi hagra chai khaimani ekta itihas tongo, laibuma tongo. Tini hagra chai khaikha, amro nono tongkha mai chaiwi, Puna Bosam, ayang East Pakistan ni, je jago sonati phaimani, 5 lakh borok hai borokno, tini aphuru kendro sorkar, aphuru phataro talangwi bongno rohorna hin samani, bono pore danda kona hai jagao, 5 lakh borokno talangna hin samani, aphuru kintu ekta amro nono swnamkha. Abo tamoni bagwi bidesi rokno o jagao tonglaina bagwi. Tini o andolon khaina bagwino chwng tini minority wng thangmani chwng kalaio. Aboni bubagra tini mai chai andolon khaiwi, tini mai chaiwi je choba, o chobani karono tini omo hai wngkha. O choba belai khe tini onek pathakgo tongo. Aphuru Tiprasa rok logi rino Puna Bosam mane hinwi dabi khai tini chwng minority wngo hinwi sai mano. Tini o jagao bubagra tini bachai phaiwi Tiprasa rok thansa khaiwi je tini choba khaikha, mai chai choba khaikha, aboni phol chwng tini mankha hinwi sai mano. Abono ang sana naio, choba thakya kho. Choba teibo tongo bwskango bubagra, chwngno talangwino, chwngno twino choba khainai, bubagrano logi rwna nango joto Tiprasa, joto bosongni borok, o kok sana muchungo joto lukurokno. Je kunu wngthung, oro party, party kotor ya, puila Tiprasa, ampore bubagra hinwi bo kok sao. Abono Tiprasa puila hinwi uansugwi tei bubagra logi rwui party hoi sotmo logi rwna bagwino logi tongna bai joto lukurokno ang kok sana muchungo. Hambai. Bo chengma to baluk kha. Jai to bo adino thangkha 28 tarik, 28 tarik bo ringjagwi thangkha, 28 tarik ringjagwi thangma poreno tini kok choli tongo, kok salai tongo. Sabai tini 28, tabuk jora to khormaya kok bo kini kok rwjak, dabi chukti yachak, gosi yachak, ang mai chaya, kunu mungsa chaya hinwi kok rwjak. Tini abaino bo chaiwino tini sign khaikha, sign khaimani yagulo tabuk jora khormaya kok. Phiyaba bubagra je kubui tongma bagwino chwng tini Tiprasa rok abono digi manwi tongo. Abagwino belai belai khe chwng kha tongthaya koyek din, belai khe kha tongthaya. Tini kha tongthaya, tabo aphuru kha tongthama bai belai khe tini lukurok tongtholaijak. Abaino joto lukuno sana muchungo, tongthokmani ekta discipline bisingtwi jotono tongtholaidi, jotono nogo thangwi kaham khe sak soina nangthung, bubagra bai suridi, bini sak sak, bini sori darika hamna bagwi jotono suridi hinwi ang joto lukurokno kok kwcharna muchungo. Hambai. O jora to tabuk to bo already Delhi thangjak, oro network maya, contact khaimaya, just chuti wngkha, abo chini saimalaikha, tini oro chini leader rok kwbangma thangjak, borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, tai chini LOP, borom gwnang Paramesh Debbarma, omo khe tai kwbangma thangjak, Abhishek Ketu, MLA bo thangjak, hai kheno chini borom gwnang ADC ni chairman, borom gwnang Jagadish Debbarma bo thangjak, bubagra so borok thalaijak, thalaiwi borok tini, borok sono tini chukti wngkha, khe tabuk jora chwng kok saimaliya kho, message phaiya kho, tam khe tong, tini message phaimani yagulo tamo wngnai, chwng saklainai. Hambai. Aboni bagwi ang tai bisi kwbang kok saliya. Onek sanani kok tongo. Borok chaya nungya khe char charta din kwchangno kwchang wngya. Khitai kwrwi, khitai kwrwi. Bubagrano yokri tongmani abono ang norokno khulumo. Abo bai sunani kok kwrwi onyo bai. Jephuru TTAADC mano, abono kintu chukti wngwi no mano. Aboni raida dige thang tong hakhe je Bijoy Rangkhol tinta seat uphuru chukti wngwi tongo. Kintu nwng je jenga je samani, ang bung naliya, aphuru kuno mai khe chukti wngya, kuno kokbo sarjiya, just agi to chwng chwrai simi no dophani bagwi chini kok phai Australia ni simi no, pori tongmani simi chwng dophani bagwi kok sai phai. Aphuru go memorandum rwo kok sao simi si. Omo khe dabi go se chukti wngya. Sudu TTAADC rwkha, ta Bijoy Kumar Rangkhol tinta seat chukti khai tongmani. Khe teisa aboni yagulo tabuk se, tei kaisa laibuma sijago, teibo kotor laibuma sijakha tabuk chukti wngwi. Nwng je samani abo, kuno mai khe chukti wngjakya, gosijakya. Kintu abo bai kuno khe chukti wngkha. Abo baro sogma se chukti wngo. Jemon bubagra, aboni swkango kaisa Reang sonaiti tongnai rokno bo government bai, abo bai central government bai chukti khaino kintu bongno bebostha khaijago. Hwnkhe abo to kuno sadhana kwrwi. Chukti wngkha means abo wngnaino mankha hinwi sai mankha. Hambai. Je mwnwinai abo bo buino mwnwiya, bubagrano mwnwiya. Je mwnwinai bini sak sakni mwnwima se sak sakno bo begaima se kalaio. Jang bo sakha Tiprasa, bubagra Tiprasa bai kok sai tongo, kintu bo mwnwio. Abo bo sak sakno bini no mwnwima se kalaio, bini sak sakno begaima se kalaio. Omo hai borok rok logi kebo bo logi tonglak, norok nukna borok kok saka khe comment bong logi bwswk borok tong. Omo hai bongno kebo logi riya. Kintu abono sana muchungo, tini India jephuru sadin wngo, aphuru bo India ni borok kwbangma bongni baithangno samung khaio, mwnwio. Ya, abangno tini omo hai type borok rok hinwi sai mano. Tini o jaga o Tiprasa jara mwnwinai rokno sao, je wng mankha, je mwnwi mwnwikha, bas tini ni simi nwng uansukdi, ang tei Tiprasa ni birodhi kok saya, bubagrani birodhi kok saya, bubagra logi nai hinwi uansugwi nwng phainai wngthung, bubagra kebo no bini birodhi saphano bubagra nono kwbang naya wngglak, nono phaidi hinwi saglak, bubagra jotono no kwbagwi tonwi thanda tongnai abo swlaio, nini tabuk jora tongo, tini simi uansugwi nwng bubagrani phaiwi yakung romwi map sanwi ang bubagra ang bul wngkha je sama wngkha, ang tini simi logi tongnai hinwi sana muchungo, omo hai sawi tari phainai. Hambai.